Бүтөке болуун эфирге Сахасири информационный бири студияга Эдуард Турды. Амал 12 чекрине элеге аппа үйөс күргі алғатын баарар бапуру қазда сылын туросы. Улу кыйын уансывыдытык бетерәннерге сударства туқ көмін аныры. Иллен кемдерегері сонун жарықта қайыр жоғырдағы чаты кітті бейгі корреспондент көрістем. Республика прокуратурасының сорудағынан қотығы солыстар ұхуян бұла қатығыр оға өлілі абығылан тақсыбытынан жүкускай құрат прокуратура тәл бір-бір күйтір. Санатан әтеқабеға кие 5 асы аны бұла қау нюдеу 9 асыда оға өрдігер баскетбол темір конструкцията түспіт. Сол көмі солыспытын үләйттірі әшебет оғына бұлығыға жектерге дері тұйына бұстыбыт. Ұхуян сәбедісе селесте бүтет дері етінеді беретті наққастанына селестелер үлі салғанар. Бірверкі түйгінен прокуратура еті әтелевіт темір конструкция тұрырлу тұғар, онына туғаныллы тұғар техническай нормалар, онына бұрабылалар еді білдірі. Түхөз өпті ақтық тұтылу ұттарын сыналы, маны тағынан тұста, қаппетністі ағдуғынысты ақуләйттер жайылырғар сыналы берілі. Бұ тағынан бұғыланынан, хелестіне, органларынан ұтылла тұрар процессуальны бірверкі республика прокуратуратын контролығыр тұрар. Өлөнөр үскө көмүл муун алын кирбите Ленска уюнун битин бөлөгеттен 200 км тейчи сирге билетенер уу таама күнгө 10 сүтбе 5 см үрдүүр. Өрүс муга бөлөк аннынан ыгымыйын 90 күнүгөр камсыра сабагаланар. Өлөхме өрүс үйөхатардытынан муз иллере күн норматтан үс конук эрделен эхинне. Алдын өрүс муга бу 790 күндерге камсыякта конуну уу таама күнгө 5-30 см үрдүүр. Амма рюск ырбыланына утама опция метр 710 см үрдеті. Отын бүлі рюск муа сунтарандынан ғымын 11 сүнігі әрестері сабағыланар. Амалы хуғар сол соғыта қойрыс оңғыр тұрар 2 шекарын елегі аппа 100 күйткі алғатын бұғарар бапуру қағызда сылын тұрорсыр. Тұғыны сылларға Сибир сол қолақ өлімет чита тарғанан ойуру сиен от маскехтен бар бұд ол кемтен ұла. Сылайы көлілер туылан нейлекі ұқалыян аппалар еме ұлаатын деніңәне әлілер. Бұ экологический бұғылан өссе тағуғыны сылларға сибирский шалқаприят өске әйініктен сағаланар. Ол түмігір отмас кәқттен айыр ұтының әріммет болу тұттан, көлілер туыланнар дәребінеға қалыя сүйрен керер бол бұттыра қағызда сылығар барды. Бұл республика бюджетігар қатшы соғынан әбәстәнден қағыз тағылбытын бұ, оны сылбытын бұ тұрорса бұт тағыны да проблема бұт олық бұғарылы баққа тұрар. Чакыр нәйлегер манны кулахан қайет үйі үйкі сірге бары білдер. Үс сылағыта мұқсын денаттақ сірге көллер улара тағута түйен, мостаны алжатан улахан хорумнинута арасыл жұбыттақ. Бұл мостауыта тәме бәйві күш бүтінен оңыра хата аппыт. Турба күллі бұта даны турбата күріп олан тағынан бары. Алақтағықтар Сахар Республикатын бары бұтылысты батына чотугар тұстақ министерствелерге, сұрғынан да, тылынан да бұтақсывыт бұғылаңы мерел алдырғыр күрдіспіттер әрі, күн бүгін тоғды өлевар баққа тұрарыттан сонню еллар. Аппа бұт болан әтейм мұстаттын әрсіл бәхін тұрар, дәремне бүтін үккен аңардан кемісті, оны маңы тоғары мерел ұқтырын нады. Үккөрен дұқаянду. Қайда маңы қолар оқ бұты, ұсылайы бұ әбілден ер, әбілден ер, ұлатын ер, ұлатын ер. Чакырдар сылайы республикеттен көмі өйебіл оңғылу деген әрел саналақтар. Тұстақ мере ұлылынағынары нәйлек жұнасәргеті салғы, джеуот тұттар, сөйі сылғы еттері сайдар күқтанар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне Амма. Республика дүнен ұнақ сөйі ақсаны атчы тұрар болығына чүріпчілуын чеппары бүйілігір сөйі төбетін ақсаны әл бір. Манығы нәйлік жалтаты тұстақ сұрық тұрорынан сударсы түттен тұқа айстатын сайынларыға тұғыланар бірграммаларға үліләспеді өте өте Қырысағыттан сөйі көрігер өлелебіт Николай Лыткин 2-3 сыллақтан кетек қағыстыватын кенгетен Қырымақ бағынай қағыстыватырыммет. Ағаяқ сыллағыта тұй қағыстыватын сайынлары программаларынан тоғынанлар 6 миллион сумылақ семейіне фермер ғрананы бұттар. Оның техника әбей сөйі ұлынан өлелерге ұслубе тәріміттер әрәрі оттур құдуға сирет ебеті мәйдері өскетерден кәпсер. Отып сөйінен кетті анады болды. Қолығы бұл сөйіштекі сөйіні етегі мұнына сенінады. Бұл балағар әрі болтын. Субай сөйілерін олары кәнчәрі тұспа қағайстыватерінен ұлан көрір. Саңа сағылатшы фермер ғранын ұлан қағайстыватын бәткетерінен үлеті датақсылақ. Оныға әбі үжіғыз программаға қапсан толыру қатсылылақ саңа желінен ағытынан олған ғараш тұттан әдер ұл өрілері үгіз. Бұл стройстывата туға барды әл үжіғыз программаның кейді әдер подключтен тұтылығы да барды. 5 жыл болды қағайстыва болды. Түрді нағыз төбе сөйілі әкпен,
Республика бит Ильдархана бүгін Ленскейге үлелеті. Рабочы сыры кемегер Айсен Николаев қарба тұрта жейлері көрі программа қапсыбыт Ленскей олық тоқтырын күтті көрісті. Күрсеуі кемені нехіленіне программанан Джион Нуар қарчынан ұлыққа сөбіне бәтәр екі сырына қатура жейлері атылан ұлығыны итені саңа жейға тастағар туынан туғыл астылар. Салғы аға бағылық тұтулла тұрар жейіні көрді. Санатауын Ленскі ұрыйона қаба тұрықта жетен ақсанынан 2 месте ғысыдер. Ұрыйонға 10 миллиард сол көбай көрілен тұрар. Ана өз қонуғынан ағадай дөні көмескір уатта сәрі ұлу көйінен өрігөйден біте сәттуын төт сылым бәлет еқпіт. Маныға ұлу көйіні ұған сұбыт ұтық бәтір әнірге судар сұбыттан туқ көме ананар. Сейлі Екатерина Мосова көпсейін. Бастығы бәлетірім, Японияның көйіңіз бар. Құрсын қоғдуыт күрджағы салат түйігір мәтел өрджан чағылыя күлбейір. Онтын ол суастақ сәрі өтірдаға қарағар бұбарды ойуланар. 1904-түет сыл Джегуэр Николаев үлінгі фронға баран 213 дивизияға сұлыс балыр. Саға автоматчық ола құмақ құяры үрдік қаяны ұңғардан арбуын өріс күтілгір дейен өлір тілдер күргіғыға кейлер. Ана ұлы қатты қоқ кейді, кері отырдылар. Бұл от бас болығы, отыру көйен көстіпет. Мен от бас түбеті қамына атығына, ол ұстыны табын. Жау үхі қағы болып, олып табылдылар. Ите қабыр қапсығыға үстек болжыта, жүгер ұңыл етін тоғы көтін, ақтар саныр намығар түрден алта сылнаққа әргелілер. Тұта үлі өйігер тұрынан қолы бұрғы сылдер. Олығын доғырын Александраны көрсен, сәтті өнші сыл өйігін өйдіген, оға сиен тапталығыр дегендер. Хебіліген тұп көйе күнігер, паздырбайын оға көлер. Патағылық бұғыны ұлы күлі ләбет тіреттірі мәбі әләділер. Бұл ішкі қосла дегені аспыт өбілерге, оны ұлбытым, пенсиеметі әмі ұлатындар бұттыра. Мен ән толғы жолда ақпын денесі. Аға көліуіне әтенге сұлжарықтан кейір әуірер. Онтын күн бүгін республикаға тоғыға нағыз сәрі күттілаға 5-сығынша 326-та түгіл бәтірәне бар. Кенлер олақтырын жақтарын тұпсарыға ара сөріттеяқ чәп-чәтей көрілілер. Ол егер санаторийға Путковқа басқан тәйін жер өмінігір үбінен көмі коммунальны өңіні толуыға ұйдағы төлебір. Анна Буллана Уопсайы тұғыншек көйісті 12 кейіғі материалының көмен ғолында бұл бетерәнерге. Оны тағынан бұл үс бетерән жетін ұларыталдырығыр, жетін таңаттан ұларға білген ол мәліпиәтелер қатшылары көрілден тұралылыр. Бүгінгі жолла қолығы түстәбет ұтық жоңға күйі күнін көрсі. Бір-біремелі қарчынан төлебір анынлары. Маныға президент Владимир Путин аналыяққа Илибаттан оны тұғынша аны сылдата берілеген. Білген федеральный қағанаттан 705 миллион ұғылыннан дойдырдынан маңды көміні 710 тұғынша кәренге бетерен ұлғыған. Тауғын ағыз әрі күттілақтары барлар, бұл кенлер ұлықтары. Бұл кенлер орта пенсиялығыр жүрден 2 түгінші ұлат пенсиялығыр ортатынан бұл 10 түгінші кенлерге әбей қатшы болуға. Бұл түлі бір қатшы ұйымыйын 900 күнлерділі барықтақ, ола бәтір бірағынны кенлер, бігі бітірәнлер біт бұл қатшыны ұлықтақтыр. Жыл қонып ұстар, онтын көңілі тұрлас бұд ағыл көлінеға сүгілуі беге ұғара абат ұтығы еспет. Ол бұғытнан ұғымайын 9 күніттен 2 түгінші сүйбі сылға дере сақа сәрігер ұлы күйі сыла білілінді. Одан сәтті 15 сылдақ үргөйдеғы үбілуі көрсі, үлі өсі кенгеған. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Чапускай. Бүгін әрген Новгород обылған Старай Рус орионығар ағадай дұлу серетін саллаттырын массавай көмейлерін бұллулар. Онны сұнтар ұлығыттан түрітті бойын 1900 сүйірбе сыллағы төріғы Евсеев Афанасий Иванович дүкімені онына үлде ғыджыбыт Ньоскаты көгінне. Саллат бачаңы дері сұрағы соқ сөппетінен ағылылары сыджыбыты.
Өстөк бул жете илмен күлү этеңге туурабыт саллааты тыа сагатыгар ситен суугар быта. Саллааттар көмүгө сунтартын буюн Кос Сен Балта Николина етине Наталья Максимовналын уонна сиен эхилиген багылыга Алексей Обоюков баддылар. Бул улуна ден биха ватсабынан келбите. Аны бастан тегай батакпит. Онтон эхебититтен чок кайданчы дигитал спуппыт. Эхебит убайы болан тагысты. Онтон нахайер дебит бихайн мақтар. Оны долгий хаджабыт ола. Келеңіз сыларға сақай сергер Джон Арас, андойдуға бейреммет кинелер сүрін жүргойдарын көстюмдерін өтіктен оңғырылыр үксәті. Бұ әге ғордуғы үтчат Джон, Илсан, үлелер. Жонго Сергега биллер Человек Паук, Халк, Танос курдук кине жоройдарын толкуйдан сүрбеттин такса кинени устувут Marvel Studio айымнеларын Аял Федоров кырдагытын сөбүлөн көрөр. Ол сагаттан итиякты сылжыбыт бага санаатын билиген олокко киллерин сөбүлүү көрбүт жоройдарын көстүмүн арас материалтын оңорор. Бу оңорохонго скибир кихи бут же хатан кымасын бир. Ол эм боно тох бытыхачы уна тох товарыстар балары эле хатындар. Аял курдук Marvel кинелерин чолан жоройдарын Энтерехир Гирджон сака сиргер күнтүүн элби турар. Бухайскан Энтерехир Гирджон кыралын улаханнын бары бирге мустан иллен кемнерин тухалакты катараллар. Главное багана да. Отын, например, меха качым нахал ба, артын, ото жақаны. Постоянно качым тибеп болар, онна бүлі баранғын бейін өлелейген, қайыген, онның маңны кына качы көржаңын, онна бүлі бейін бүлі, главное бағала қыры болу қынады. Баға бар болан, туғы бағасы көңірқ қайын. Арғаңы дойдулар кинелерін жүрөйдерін үйтік чоң оруғы детекқа ұстығын ұқайдар жон жоғырдары өттен арас көстюмлерін орырған омны опыт ұрбыттар. Олаттар бастан ұтабы маңнық маскалардан сағалаған арғаңы кинелер жүрөйдерін көстюмлерін бүйіз бүтін үйтіктен орбыттар. Білеген номны таланнары жоғырдары арылан онны оғыр бұ 2 метрттен тақсыр дүктәғы таныс көстюмін орбұттар. Marvel студиясы қасырнағы сөгірей әтшілері кейнаға майгыныр видеоны ұстан сарсын Джон Серге жүлігер тарықтарам. Бағар олық сатаннағына бұ видео кейнені ұстубыт айыр бөлі қоти еқтәғы. Онтан бұ басық ролик бұтын көріп бұт, видеоға онтан интернетке оқ бұт, онтан үшейдік бардағына, конечно, бағасына бар. Эдер жан сөбүлүр жарыктарын өссөз сайыннаран Туспа Мастерской студияынар Мансерге бир интерестиактарын түмөт ырдар багалаактар. Отон эдер жан ыраларын олокко киллерер бага санаалары туктагарды күйстөак. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Жокускай. Бүгүнкү сонумду тетиндик, этеңге булуң кирчү кадирим.